ya. Ayo. Nanti bagaimana caranya? Cara mainnya? Cara mainnya bagaimana ya? Yuk duduk yang betul yuk, melingkar. Itu ada tulisan setan. Ayo, anak soleh. Sudah duduk yang betul. Bu, cara mainnya gimana? Nah, caranya seperti ini. Dilihat ya. Iya, dilihat. Nah, ini ada kucing. Terus ini ada rumah kucing. Di sini ada tulisan start. Mulainya dari sini. Rumahnya ada di sini. Nah, jalannya kemana ya? Nanti dulu. Oh, jangan dulu. Ya, nanti dulu. Mana perempuan dulu? Mana perempuan siapa? Lihat. Ya, mana? Ayo coba mainnya. Ayo. Biar gak nabrak. Sini, ya. Ini lagi. Terus. Ya, cari lagi. Ayo cari. Cari. Cari banget ya. Bahasa Inggris banget ya. Ini bisa sih. Yuk.